Hora samanginang tauji mamuse sonari marhite videoon mangida aka masukan na boy pahembangota di jamita pertangyangan nagabi epistel dihita tu minggu tanggal 25 September 2022. Jamita pertangyangan dihita ima sian pasal men bindu 146 ayat sada sahat ro di ayat 10. Pasal men bindu 146 ayat sada sahat ro di ayat 10. Dung martangia kami jala bagas hujaha hami turpukon adong ma akka masukan sian pikiran nami tu jamita dihita di pertangyangan. Na parjolo amanginang ima pandohan haleluya di nalaho mamuhai turpuktai. Haleluya puji-pujian tu dewata ditogihon dohita ganuk minggu mangendehonon marhite liturgita di parminggota naro marminggu boy doi sahalak na marsak na agowan boy doi sahalak na goklas niroha dapotan pasu-pasu di ngoluna boy doi sahalak na mora boy doi sahalak na pogos na bergumul dalam kehidupan yang berjuang di dalam kehidupan nagoklas niroha situtu alai manang nasongon dia pe kondisi keberadaan ni naro tu bagasan parmingguni sudedo hita diajak marhite liturgita mandok haleluya pinuji madebata namar lapatan pamujiota puji-pujian kita bukan tergantung pada kondisi keberadaan situasi apapun yang sedang kita alami. Sebab dalam setiap waktu, dalam setiap saat selalu layak untuk menyampaikan puji-pujian kepada Tuhan. Songon nadidoknya kana malo molodok 1000 alasan dihita. Boy may arsak, boy may parsahiton. Gabedang mandok mauliate hita puji-pujian tu debata. Alai beribu-ribu ataupun berjuta-juta alasan lain untuk selalu bersyukur mandok mauliate memuji debata. Marhite pandohan parjolo diturbuk tahun haleluya diajak mahita dalam kondisi apapun ahap namasa. Na diadopan ni parpasal men peha maulon godang namasa di ngoluna alai taindehom ma haleluya pinuji ma debata. Imana parjolo napa duahon siat turpuk tahun taida ma amanginang jala taingot songon nanidok ni parjamita martiki bedo saluhutna martiki do huaso ni sasahalak namora huaso ni sasahalak panggomgomi bangsawan raja akan nagogo marujung doi saluhutna hamorau ni marujung huasoi marujung tangadong nahot alani ido imana unang marhaposak kamu tua karaja ido imana di ayat 3 unang marhaposak kamu tua ka pangarajai tu anak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana dangadong huaso nama noktong nakpe di partikian na parpudion molodok sahalak marhuaso itergodang do mangut sadde tu si marhaposat tu si sifat agabe lupa ibana marhaposat tu Jehovah. Sifat agabe lupa nasida ai parhuasoipe siat Jehovah do dijalu huaso nadong di ibana. Jadi dang patut marhaposan tuak kapangarajai. Ngataida rejim tanda kutip penguasa akan berakhir. Namar gugus itu tu berakhir. Taida do di partikian parpudion nasomal lalu lalang rupani di televisi tak parhuaso marujung godang do namar haposan tu ibana marujung dosa luhut nah atong napatu luhut siat turpuk tahun ditogihon parpasal men mahita marhaposan matu Jehovah buasa ala holan ibana do nama noktong sahat ro di saliling nililingna huasona manoktong sahat ro di saliling-lilingna hagogoonna pasahaton pangapulion pasahaton pangurupion
tu sude jolma manusia. Holan ibana do namar gogos itu tu. Dan adok huaso nong gogos yan huaso ni debata. Jala huaso holongna habisuhonna manoktong saat rodis haling-lilingna. Alani ima di bagian na para pudi siat turpukon ditogihon mahita muse marnida sude dengan bahasa ni Jehovah marnida huaso ni debata dinguluta pengalaman iman hapor siauta pandonganion ni debata siganupari ta endehom mamuse haleluya dibuka dohot haleluya di paujung marhite haleluya perdalanan dinguluta manang aha penamasa ikon di ujungna doksologi do hasangapom ma di debata haleluya.